televaataja tähetund on jõudnud Tartu Ülikooli Tehnoloogia Instituuti, et pilk peale visata nende kõige värskemale leiutisele. Mis siin nüüd on? Siin on see suur kabiin on 3D-skänner, mis teeb inimesest 3D-kujutise. Ja praegust inimese asemel on kabiinis maneken, mida me nüüd skaneerime ja siis üritame tarkvarale õpetada, et ta võtaks mingi reaalse inimese kuju. Projekti eesmärgiks on müüa online poodides riideid niimoodi, et inimesed saaksid juba fotod järgi vaadata, mis moodi need riided neile selga istuvad, kus need nende endi kehakujuga sobivad. Ja selleks ma olen välja töötanud sellise mannekeeni, mille kehakuju saab muuta vastavalt sellise, millise inimesega on tegu, et inimene annab oma mõõdud ja mannekeen võtab enam-vähem tema kuju ja siis ta saab juba foto pealt näha, kas need riided talle sobivad või mitte, et kas see suurusnumber on talle paras või ta tahab mõnda teistsugust saada või teist värvi saada või midagi muud. Nii et põhimõtteliselt sellest manekenist peaks nüüd siis saama selline töövahend, et inimene läheb siis siia skännimisruumi, arvuti saab tema mõõdud ja siis vastavalt sellele maneken võtab oma kuju. Ja, on see põhimõtteliselt nii? Ideaalis maneken peaks olema inimese koopia. Seda robotilist mannekeini on nimetatud Eesti uueks Nokiaks. Ma arvan, et see on natuke vale. Nokia arenes sammult kummikutest kuni mobiiltelefonini. Seda on tõesti parem võrrelda Eesti uue Skype'iga, mis muudab kogu rõivatööstusharu järsku. Seal juhtub kaks asja. Üks on inimeste võimalus esmakordselt osta endale riided, mis neile ka väga hästi selga mahuvad. Mitte niimoodi, et nad käivad poest poodi ja avastavad, et ikka on särk kaela ümber liiga kitsas või liiga suur. Kuid suurem rakendus, mis muudab maailma palju rohkem, on esmakordne võimalus rõiveid osta internetis selliselt, et neid saab enne ostmist selga proovida. Kui rääkida mannekeenidest, siis rõivatööstus kasutatakse selliseid mannekeene, mis väga vähe, mida väga vähe saab muuta. Ja need mannekeenid on alati proportsionaalsed, need on alati tehtud ilguse inimese jaoks. Neil on statistiliselt keskmised mõõdud. Ja tegelikult, kui vaadata ringi tänava peal, siis inimesed ei ole kunagi ilusalt statistiliselt keskmised ja proportsionaalsed. Need on alati ebasümmeetrilised näiteks. Ja nende proportsioonid on nii või teisiti kuidagi nihkes. Ja sellist tehnoloogiat, et sul oleks füüsiline manneken, mis võimaldab seda kuidagi imiteerida, siiamaani ei ole olemas. Ma arvan, et Eesti on selline riik, kus investeeringud tehnoloogiasse on need, mis aitavad Eestit tõesti tuua maailmakaardile. Samamoodi nagu investeeringud kunagi Skype'i tõid Eesti tuntuks.